es seb ho yuav lom zem zoo mloog mus tau zoo li cas na. Lub sij hawm thaum kuv tseem hluas, kuv muaj li 18 lub xyoo ntawd, kuv kuj tau los paub ib tug hluas nraug lub npe hu ua Nuj Xeeb no. Nuj Xeeb yog ib tug neeg txawj txawj qeej kawg nkaus. Nyob rau ntawm Nuj Xeeb lawv lub zos thiab peb lub zos los kuj nyob tsis sib deb thiab, tsuas yog kem ib tug dej xwb. Nuj Xeeb wb txoj kev sib hlub, wb txoj kev nkauj kev nraug, pib ntua txij li hnub Nuj Xeeb tuaj tshuab qeej rau puag tim peb zos. Lub sij hawm ntawd kuv tseem nco ntsoov peb muaj ib tug niam hlob tau tag sim neej lawm. Nuj Xeeb kuj nrog nws ib tug yawg nkawd tuaj tshuab qeej rau puag tim peb lub zos. Lub sij hawm thaum Nuj Xeeb tuaj dhia qeej thiab tuaj tshuab qeej, mas Nuj Xeeb zoo nraug heev li. Hnub no mas peb cov viv ncaus thiab peb cov phooj ywg kuj ntsia ntsia Nuj Xeeb tshuab qeej lawm ib hnub. Nuj Xeeb cov hws mas niam ntws sib laub sib lug los mus ntawm nws tej plhu thiab tej caj dab. Ces kuv niam thiaj li hais rau kuv tias, Me ntxhais, nqa txoj phuam no es mus so tus me tub ntawd hws seb. Nuj Xeeb tshuab tshuab qeej es nws hws ntws ntws lawm es nqa txoj phuam no mus so nws hws. Thaum no kuv txawm ua ib tug tshee tshee ho kuv tuav kiag txoj phuam. Kuv ntsia Nuj Xeeb xwb ces kuv twb nyiam nyiam nws heev lawm. Tib tug me zoo nraug ntxiag muaj muaj cag, muaj ob tug kab liag tom txij nkawm ntawm ob sab plhu thiab. Tuav rawv rab qeej tshuab qeej mas kho siab zim xwb. Ces kuv txawm cia li nqa txoj phuam los mus txog. Thaum no kuv cov viv ncaus lawv kuj ntsia ntsia tuaj rau kuv ua rau kuv txaj txaj muag thiab. Kuv mus txog ces kuv txawm los mus so Nuj Xeeb cov hws. Kuv tsis paub tias xyov Nuj Xeeb nyiam kuv los tsis nyiam, tiam sis lub sij hawm no ces kuv yeej nyiam Nuj Xeeb heev li. Txij ntua thaum kuv so Nuj Xeeb cov hws tag, kuv thiaj li tau muab txoj phuam no rau Nuj Xeeb, hais rau Nuj Xeeb hais tias, Koj tshuab qeej es tsam sov sov koj, es muab txoj phuam no rau koj ib pliag koj thiaj li tau so hws. Thaum no Nuj Xeeb thiaj hais rau kuv tias, Ua tsaug. Ces kuv thiaj li tau rov qab los nyob rau tom no. Peb twb ntsia ntsia Nuj Xeeb lawv tshuab qeej los mus tau ib hnub txwm nkaus no, Nuj Xeeb kuj yog tshuab qeej tag lawm, ces nws thiaj li tau rov qab mus tsev lawm, tshuav nws yawg kuj tseem tuaj tshuab qeej rau hauv no. Lub sij hawm twb tau dhau los rau tom qab thaum peb muab peb tus niam hlob no coj mus pov tseg tag, muaj ib tag kis thaum sawv ntxov ua cas Nuj Xeeb thiab Nuj Xeeb ob tug kwv tij, lawv peb leeg lawv kuj ho tuaj yos hluas nkauj tham txog rau hauv peb lub zos, rau qhov peb lub zos thiab lawv lub zos tsuas kem ib tug dej, lawv nyob rau sab puag tid, peb nyob rau sab tim no xwb thiab. Nuj Xeeb lawv lub zos thiab peb lub zos ob lub zos no los puav leej loj tib yam nkaus, tiam sis yog hluas nkauj coob no ces nyob sab tim peb hluas nkauj yuav coob dua lawm. Hnub no Nuj Xeeb thiab nws ob tug phooj ywg lawv kuj txawm tuaj yos hluas nkauj txog hauv peb lub zos. Thaum no Nuj Xeeb los kuj nco tau kuv thiab paub kuv nyob li zaum tag los ntawd, ces Nuj Xeeb lawv thiaj li tuaj. Nuj Xeeb twb coj ob tug phooj ywg nkawd mus nrhiav nrhiav hluas nkauj tham. Tag ntawd ces Nuj Xeeb thiaj txawm los rau pem peb tsev. Thaum no kuv kuj txawm tab tom tsuav tsuav zaub npua rau hauv tsev. Ua cas Nuj Xeeb txawm nyob rau qhov rooj thiab hu kuv hais tias, Tus muam, koj puas yog tus zaum ib so kuv cov hws ne yom? Kuv thiaj li txaj txaj muag, kuv txawm teb rau Nuj Xeeb hais tias, Aw, yog los mas. Nuj Xeeb thiaj txawm hais tias, Yog koj tsis xav li cas no, ces kuv los nrog koj nyob tham ob peb lo lus yom. Ces kuv thiaj txawm hais rau Nuj Xeeb hais tias, Tau kawg los mas. Nuj Xeeb thiaj txawm los rau hauv tsev, Nuj Xeeb los mus zaum ntawm kuv ib sab. Lub sij hawm thaum no kuv tab tom tsuav tsuav zaub npua. Thaum no Nuj Xeeb kuj los mus nrog kuv sib tham, wb kuj sib tham sib tso dag tso luag. Nuj Xeeb los kuj yog ib tug neeg kheev hais lus txawj tham, ua rau kuv muaj txoj kev sov siab thaum kuv nrog Nuj Xeeb nyob ua ke. Txij ntua thaum no los mus ces wb txoj kev hlub, txoj kev nkauj kev nraug, ces txawm cia li pib loj zuj zus tuaj mus. Nyob rau li tom qab thaum Nuj Xeeb wb tau los mus sib paub sib tham los tau ntshe twb yuav muaj ib lub hlis rau tom qab no, wb kuj sib hlub thiab sib nyiam heev li. Lub sij hawm thaum no Nuj Xeeb lawv tsev neeg kuj yog ib tsev neeg uas txom nyem kawg nkaus li. Ho kuv niam kuv txiv peb los peb kuj tsis yog ib tsev neeg kom muaj muaj nyiaj muaj txiaj, tiam sis peb kuj nyob xws teb xws chaw thiab. Tiam sis kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej tsis txwv tsis txiav Nuj Xeeb wb txoj kev sib tham nyob li zaum no. Nuj Xeeb niaj hmo tuaj nrog kuv nyob nruab hnub hmo ntuj, nws kuj tuaj pab peb ua liaj ua teb khwv noj khwv haus. Nws kuj rau siab ntso tuaj mus pab peb ua qoob ua loo, Kuv thiaj li pom tau hais tias Nuj Xeeb yog ib tug neeg uas zoo heev thiab hlub kuv kawg nkaus li. Kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej pom tau hais tias Nuj Xeeb yog ib tug neeg zoo. Nuj Xeeb niam thiab txiv lawv yeej tsis txwv tsis txiav wb tib yam nkaus, lawv yeej tso tshav plhuav wb los mus sib tham. Lub sij hawm caij nyoog tau dhau los rau tom qab no, Nuj Xeeb yeej